Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн скъоладзауты царды фыццаг егъау фӕлварӕн. Ацы аз ацӕудзӕн 31 майӕ дыууынӕм июльмӕ, дыккӕгӕм июльмӕ. Скъоладзаутӕн ма дӕтдзысты уӕлӕмхасӕн рӕстӕг дӕр 12-ӕй 17 июльмӕ. Куыд цӕттӕ сты скъоладзаутӕ, уый тыххӕй радзурдзыстӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Первый абзац – это что? Формулировка проблемы. Проблемы, правильно. Следующий, самый большой абзац. Ну, тезис и речевой мостик ко второму абзацу. Сожанаты Алина прокурор суӕвынвӕнд кӕны. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ юрист ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа хиуылхӕст, сӕрӕн ӕмӕ зондджын. Йӕ бӕллиц сӕххӕст кӕнынмӕ Алинӕ йӕхи бӕрнонӕй цӕттӕ кӕны иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ. Фидарӕй йӕ уырны, хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ йӕ къухы кӕй бафтдзысты, уый. У меня репетиторы. Скъолайы фӕстӕ ма уӕлӕмхасӕн хуызы бакусын ахуыргӕнджытимӕ фылдӕр хӕслӕвӕрдтыл. Уыимӕ ма онлайн хуызы дӕр ӕрвылбон, кӕм ӕртӕ сахаты, кӕм та фылдӕр. Уырыссаг ӕвзагыл бакусын сахаты ӕрдӕг, стӕй ӕхсӕнад-зонынад ӕмӕ математикӕйыл бахардз кӕнын дыууӕ сахаты. Алина равзӕрста Мӕскуыйы раззагдӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕй иу. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй фӕлварӕн куыд ратдзӕн, уый ӕрмӕст йӕхицӕй аразгӕ у. Планирую поступать. Фӕнд кӕнын Мӕскуыйы паддзахадон юридикон академимӕ бацӕуын прокуратурӕйы институтмӕ. Фӕнды мӕ бюджетон бындурыл ахуыр кӕнын. Уымӕн та мӕ хъӕудзӕн 90 баллӕй уӕлӕмӕ райсын алы предметӕй дӕр. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн рауагъдонтӕн бар дӕтты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм бацӕуын. Фӕлӕ сӕ уыимӕ фӕлварӕн катайы дӕр бафтауы. Республикӕйы бирӕ скъолаты ахуырдзаутимӕ кусынц психологтӕ. Психолог работает. Психолог кусы куыд сабитимӕ, афтӕ ныййарджытимӕ дӕр. Куыд иумӕйагӕй, афтӕ хицӕнӕй дӕр. Райдайынц ӕстӕм къласы, саразынц тренингтӕ, тымбыл стъолтӕ. Райхалинаг фарстатӕ куы разыны, уӕд алы сывӕллонимӕ психолог бакусы хицӕнӕй. Цӕгат Ирыстоны скъоладзаутӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн. Ахӕсдзӕн 31 майӕ дыккӕгӕм июлы онг. Уӕлӕмхасӕн рӕстӕг та уыдзӕн 12 июлӕй 17 июлы онг. Хуасдзауты Алинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.